Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A bigin di SLM bigin e frei go na Barbados na kba fu a yari ini a mun december. Prenspari fu panya nyan na ini a kribisi kontren. Ministri permanent Sewdin fu prani kweki nanga fisitori taki Sranan, Guyana nanga Belize abi a presi nownow de fu sorgu taki den kan gi ala sei fu a kribisi kontren CARICOM sobun nyanyan. Tron eiginari fu yu eigi dyari gron konversi sobun e bigin waka kba. Gi sma dyaranti a tapu den eigi gron na wan fu den prenspari sani di Granlanti poti gi ensrefi a tapu talmenti. Presidenti meki a dokumenti fu meki a tori disi kan psa èn a gron konversi unit kari kon na libi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi langa dokumenti gi sma di ben poti aksi fu tron eiginari fu den eigi dyari na ini anu fu den fosi sma di kan abi a prisiri disi. A pasi di Sranan waka go na IMF na wan pasi di ben mus fu waka fu sorgu taki a ekonomia fu Sranan knapu a gi en a tapu en tu futu. Masra Karel Eckhorst di e wachi a IMF programa sorgu taki ala sani e waka bun taki a programa disi kon biten tu fu seti sani na ini Sranan. Fu den wroko di psa de dan a ben abi wan info kon makandra nanga sma di ben wani sabi sani a baka en computer Zoom sobun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.